Merhabalar, herkese iyi günler. Yine bir istiridye mantarı tarifimizden bildiriyorum. Tarifimizi söyleyeceğim size. Evet, gene 500 gram istiridye mantarımız büyük büyük parçalarda bölünmüş ve yıkanmış bir şekilde. 2 adet sivri biberimiz doğranmış bir şekilde. 1 adet soğan, 3 adet sarımsak, kekik, pul biber, biraz tuz ve tabii ki Ege'den zeytinyağı. Evet, bugünkü farkımız, bugünkü istiridye mantarlarımızı mutfağımızda yetiştirdik. Yani kendi mutfağımızda yetiştirdik. Nerede yetiştirdiğimizi de göstereyim. Şu şekilde mutfağımızda bulunan komposttan yetiştirdik istiridye mantarımızı. Şöyle geçeyim, daha rahat olsun. Şöyle. Şu istiridye mantarlarımız bak yavaş yavaş gelişiyor, yetişiyor. Şöyle göstereyim. Bunlardan tabi mutfakta o kadar iyi de olmasa da nemini iyi tutmanız, sıcaklığını iyi tutmanız gerekiyor yetişmesi için. Şöyle istiridye mantarımızdan. İşte kimisi küçük küçük yeniden büyüyor. Bakın şöyle. Kimisi büyümüş şu şekilde. Kimisi biraz daha küçük, yeni yeni çıkıyor. Şöyle poşetten, evet, bu şekilde. Şöyle. Mutfakta gayet güzel yetiştiriliyor. Tek sorun sinek yapıyor. Biraz sinek oluyor. Ben de bunu bu seferlik hani denemelik bir alayım dedim. Bir deneyeyim. Mutfağımda yapabilecek miyim? Güzel de oluyor. Yetiştirdim. Buradan topladığım mantarları doğradım. Şöyle tekrardan göstereyim size. Evet. Yani tamamen kendi yetiştirdiğim istiridye mantarlarını bu şekilde yıkayıp doğradım. Çok yıkamaya da gerek yok. Bugün bunları pişireceğim. Evet. Önce tavamıza şöyle altını ısıtalım tavamızın. Şu şekil. Tavamızın altını ısıtalım. Evet, zeytinyağımızı koyalım. Ne kadar zeytinyağı derseniz ben biraz bol tutuyorum. 3 yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Bu zeytinyağı da kendi zeytinyağım benim. Herkesin şey. Yani bizim zeytinlerimiz var. Oradan çıkardığımız zeytinyağı. Tamamen doğal zeytinyağı. Zeytinyağımızı koyduktan sonra şimdi şu şekil, evet. Şöyle tavamız kızıyor. Bu şekilde. Aslında bazı da şey diyorlar, işte tavayı çok kızdırın. O şekilde mantarları koyun ki mantarlar mühürlensin diyorlar. O şekilde daha lezzetli oluyormuş. Onu söylüyorlar. Tabii ben onu çok denemedim. Onun için böyle döküm bir tava olması gerekiyor. Bu teflon ya da granit tavalarda olmuyor. Daha zor oluyor yani. Hani varsa bir döküm tavanız, tavayı çok kızdırın ve mantarları aniden üzerine koyun. Ne oluyor, mantarlar mühürleniyor ve içindeki suyu hapsetmiş oluyor. Yani söyledikleri o. Şu şekil. Soğanlarımız birazcık kavrulsun. Bu şekilde. Evet. Biraz altını kapatalım. Şöyle. Biraz soğanlar kavrulduktan sonra sarımsaklarımızı koyalım. Şöyle. 3 diş sarımsak dedik. Bir baş soğan, 3 diş sarımsak. Şöyle birazcık karıştıralım. Soğanlarımızı kesinlikle yakmayalım ama. Yanmasın soğanlarımız. Yani çok yüksek ateş olursa yanar. Şöyle sarımsaklar da soğanlar kavrulsun. Sonra sivri biberimizi koyalım. 2 adet sivri biber. Şöyle. Ben daha önceden denedim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şöyle koyalım. Yani özellikle bugünkü tarifimizde ki güzel olan kısım kendi evimizde yetiştirmiş olmamız.
İstiridye mantarlarını. Şöyle kapağını da kapatalım. Bu şekilde birazcık kavrulsun 1-2 dakika. Ya da daha az. Sonrasında da şu güzel yetiştirilen istiridye mantarlarımızı kavrulan biberler, soğan ve sarımsak arasına koyalım. Şimdi istiridye mantarlarımızı yıkamadan da koyabiliriz. Bunu da ileteyim. Neden? Mantar yıkanmaz diyorlar. Hani sebebini çok da bilmiyorum. Zaten içinde su var. Belki o suyu salmasın diye midir bilmiyorum. Ama şu mantarlarımız koyunca kendi suyunda kavrulacaktır. Kendi suyunda pişecektir. Bu şekilde bence yeterli. Çünkü soğan ve sarımsaklar hemen yanmaya başlıyor. Şöyle koyalım mantarlarımızı. Gayet güzel. Yarım kilo 500 gram kadar istiridye mantarı. Şöyle. Bu istiridye mantarlarımız kavrulduktan sonra biraz kavrulduktan sonra pişmeye yakın pul biber, tuz ve kekiğini ilave edeceğiz. Bu şekilde şöyle istiridye mantarlarımız olacak. Ara ara karıştıracağız. Başka bir şey yapmamıza gerek yok. O şekilde istiridye mantarlarımız oluyor. Şöyle. Gayet de güzel gözüküyor. Zeytinyağı yerine tereyağı da kullanabilirsiniz. Ayrıca benim kendi zeytinyağım olduğu için ben zeytinyağı kullanıyorum. Tereyağında da güzel oluyor. Bunu da ileteyim. Şöyle açalım. Buhar yaptığı için görünmüyor. O yüzden ben göstermek için şey yapıyorum. Kapağını açıyorum tavanın. Şöyle biraz da karıştıralım. Şimdi mantarlar böyle altlara geçsin biberlerin altına. Şöyle. Evet arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Hani diğer o kültür mantarı dediğimiz beyaz mantardan gayet lezzetli oluyor. Şu şekil. Ve tam bir protein deposu. Gerçekten protein değeri çok yüksek. Bu arada herkese afiyet olsun arkadaşlar. Dediğim gibi bu hani mantarlar suyunu çektiği zaman pişmiş oluyor zaten. Kavrulduğunda pişmiş anlamına geliyor. Bu pişmeden 5 dakika önce işte pul biber, kekik ve tuzunu da koyalım. Karabiber de koyabilirsiniz ayrıca. Ben bugün koymayacağım karabiber. Ama karabiber de ekleyebilirsiniz. O da çok koymamak şartıyla karabiber de lezzetini etki ediyor. Videoma bu mantar tohumunu topladığım yeri tekrar göstererek nasıl çıktığını göstererek videoma son vereceğim. Şu şekilde şöyle mantarlar şöyle göstereyim. Daha iyi, evet. Bu şekilde poşetlerde oluyor. Poşetlerde delikler var tabi. O deliklerden mantarlar çıkıyor. Gayet güzel. Bak ben büyüklerini topladım. Bunlar tekrar yetişiyor ve hemen yetişiyor. Şu da biraz daha büyük. Şöyle baktığımızda gayet de güzel. Şöyle herkese afiyet olsun. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. İyi günler, iyi hafta sonları.